Pontianak. Coba itu papan ini. Mati. Rusak ya? Iya. Wih, mati. Panjang aku tak tahu ni. Copot, copot ya. Pakai aplikasi handphone. Nanti jingok. Biso kan yang kecil. Lepas galo ya? Lepas galo. Biso. Bisa. Biso. Bisa. Yang kecil. Copot ni, Ben. Catat, catat, catat. Minta kaya? Lanjut. Siap, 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 siap. Mano kita? Dah, nunggu ya. Lalu tak main. Senang main? Tak main. Ayo, nyemes dio, yo. Hah? Boleh ya, nyemes ya. Apa ya? Aku bukan cuma tadi. Kalau di silinder, di silinder ini. Kiri kanan silinder. Ini silinder. Sebelah kanan, Bang. Silinder. Silinder. Boleh sekali-sekali cek. Lah sudah, kosong, kosong berapa ya? 0,25. Belum tinggi dah. Tinggi dah. Kalau minus tidak. Katik di silinder dia. Silinder itu gelombang kan? Bayang. Asal tengok lampu tu. Goyang. Iya, main ni kan. Ah, iya. Maksudnya, tadi kau ada. Pakai kacamata biasa aja, ngolok kita pakai kacamata. Iya. Tak boleh. Kayaknya kenapa pakai kacamata tu begalih ni macam ni? Komputer. Komputer. Iya, mencari itu tak apa. Ini lumayan. Oh, apa namanya, setiap hari itu kan? Ya, aku kalau setiap hari di kantor. Maluan pulo kalau waktu itu, Bi. Gantengan juga kan. Aku lah cak ganteng, aku kan. Gantengan. Aku kan tu lah, dia kacamata. Turunnya dia. Aku kan lagi tak kacamata lagi lah. Kawasan lampu kan. Jadi tumbuh. Oh iya, benar juga itu. Lupa lagi, kapan lampu jauh itu. Iya, itulah pakai firasat aja. Wow, udah tuh. Umur udah cak nyala. Hah? Cak nyala ke? Pucuk 30, bulan balik, lampu kurang galo. Aku rambut lah itu langsung. Kenapa rontok? Hah? Tidak, botak jauh. Katik pinggir botak. Cuman, raso nian, bukan katik, paling raso nian. Hah? Apa dia? Tidak. Nah, itu. Jadi, kapan sekarang hidup, ya? Kapan dijingok di sungai, ya? Marah, marah. Bukan marah, ya. Itu kalu aku baca di Google tu, sehari tu maksimal 40 helai ya, Pak, eh. Rambut kita tu, eh. Faktor apa itu? Normal. Normal. Kalu dulu kan, aku tempat baik, tempat tidur aku. Sekarang, ndak 10 sehari, ndak puas deh. Masih muda, bagusan. Ndak, tapi kak, kita tu, kak, di satu ke 30 tu masuk. Oh, bagus, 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 bagus. Nah, dari satu ke 30 tu, kak, balik gitu, kak. Turun, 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 ya, kualitas. Raso nian. Coba lah, kak. Badan biasa, udah 30 ni dah gagal lagi. Iya. Oh, gigi, kak. Habis, kak. Gigi mulai nak tebok-tebok lah. Bener, kan? Iya. Agak mulai. Iya. Pokoknya balik gitu. Umur kan itu. Tidak lagi bagus ini, ini, ini. Ah, biar bertahan. Biar kita turun. Itu masuk duit sehat. Nah, kita ni, Pak. Kita ni, kan? Kan ada lagi. Kalu muda dulu kan cuma itu, eh. Kalu wong kayo, kalu busuk, cerita. Itu dah tak masuk kita tu. Ayo. Masih kencang, masih, masih apa? Itu. Atau dak katek pikiran ni. Yo, balik lagi. Weh, ya, sama. Nak gila, eh. Lalu mulai 40 muncul. Lah mulai. Oh, 40. Dengar ni. Dengar ni. Mulai pokok-pokok ni. Ya. Ada yang sedih. Ada yang marah. Ada yang mengaku, mengaku sama bapak dulu, mak mana gimana. Yo, turunan, ya. Turunan. Turunan. Ada yang gigi itu dulu, habisnya. Ada kaki yang kena sendi. Yo, kencot dah. Apa dia nak kena sendi sampai tu? Ada sendi. Turunan. Tidak ada sendi. Turunan dah macam ni. Misal, ya. Aku. Menurut kita tu lah, Seh. Iya. Masih ada. Itu kan. Jantung. Jantung. Diabetes, ya tak? Darah. Dak bohong. Aku diabetes. Nanti bola. Kacau lagi nak awet muda. Ya, tahu. Kacau. Kita nak mati, nyari segala macam. Iya. Masih mati juga. Prabowo itu kalau macam itu mati kan. Cuma 5 tahun lagi. Itu kan pacak duit banyak. Jangan. Tidak banyak. Masih mati. Masih timbul tanah tu lah. Dak katik, dak katik. Kagak-kagak je muka masih mati. Bener. Aduh. Hah? Gajah mati. Nah, lagu tu. Jadi, selamat. Orang kaya mati, orang miskin mati. Iyalah, dapat lagi. Tempat pintu, sama lari mati situ, mulai, tau. Ini. 2000, 2000. Bukan dua, besok, bukan satu, kau besok. Ngajak, eh? Kalau ngajak, ayo, cukup. Tidak, tidak, tidak. Bukan, bukan. Apa nama sini? Apa ini? Apa nama ini? Maju dikit ke situ. Iya. Agak dekat situ lah, ya. Aku rumah, cuma. Artinya, sekalian aja. Sekalian aja itu sih. Kayak kita pindah tempat ini. Iya. Sekalian. Ayah. Ini dah, kalau Lebih mahal, Cik, nak keliling. Yang itu bang makan ayam. Iyalah. Belum bang makan ayam. Iya, habis sisa. Apa aja sih? Beda lorong bae, kan? Biasa lah, selalu 40. Memang, eh? Tidak itu, Bang. Ya, dulu masih kecil. Saya tak 40, eh. Tangan di mama, mama dulu. Kita itu, iya. Iya, deh. Iya. Ah, ya. Kurang ilmu dah. Iya, itu nambah, itu nambah ilmu. Ilmu, ilmu. Baca dak terima tanah, itu mati. Tapi ada yang tidak makan dari tidak mati. Cuma badan kecil, tidak kuat lagi badan. Tidak, tidak mati. Masih itu. Mati. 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 Iya. Hah? Jadi harus jadi dia tu ya, dia ada kunci depan mobil dan rumah itu. Nah, kunci itu. Kunci itu. Itu ilmunya di situ. Buang dulu. Sudah sekali-kali dia mati. Panggilnya kan sama aku, eh. Daripada ayam kan. Mati. Mati. Iya, iya. Mati. Baca kan mati. Lah, ngomong kan mati. Tahan dulu ilmu ni. Ada yang di rumah sakit, di apa, ada yang lah, lah. 2 jam lagi. Nah, yang jadi barulah. Tak tahu dukun dari mana. Lepas ni. Iya, kembali ini sudah. Tapi ada dukun lain. Tahu, jangan, banyak tentara. Kalau kebal aku ni. Yang kebal. Marah dia, galak itu kepala. Mungkin ada tahu gitu ya, tapi tak nampak kan dia. Berarti jin wani yang satu. Sudah nih. Aku nganter ke dia, aku bongkar. Aduh. Mantap. Iya. Kenceng kan? Tapi itu wong yang punya. Otomatis kita ada takut kan? Mama. Banyak datang kan. Memang itu banyak. Wong yang isi itu ngomong, "Anak kamu tak yakin ini tembus." Yakin apa ini? Kan masih lagi ini. Main aja video itu. Nah, contohnya lagi, oh, kayak kucing ditembak. Yang di rumah itu, iya, di rumah buku, iya, yang digerebek itu kan. Itu contohnya, maksudnya gitu. Gaya, memang aku budak masih. Itu dicincin sana. Ini ada tidak nanti pakai apa-apa kan. Ada yang pakai susu, iya, dari luar. Dak kumpul bae. Iya, mesti nak kamu. Lagi. Maaf. Iya, nampak lagi. Gubernur. Iyo. Bang Amal, eh? Mabuk, eh? Terserah, pokoknya ada orang. Yang biasanya tu tak boleh bawa ke WC. Kami tanya. Khusus member ini. Bukan, yang mana kamu? Yang di anu itu, yang di kepala pos, ada pos. Dia yang megang tu. Dia kepala pos megang di anu. Ini sih, ini sih. Bukan isi. Nah, itulah, Kak. Itulah, mama aku. Banyak, sampai video kemarin di Banten seminggu. Cuma nak ngisi gitu. Iya. Kalau ini bukan bukit-bukit. Tinggal ini satu aja. Kebalnya dia. Tapi dak pernah dijingok, Kak. Dia tu galak ketemu sesaat aja tu. Nah, baru-baru ini, kami mati dia. Adios. Adios. Kejadian. Ini aku sekolah. Kertapati. Adios. Apa? Kan kebal. Yang dulunyo kau jago warung. Pas. Sampai putus saya. Dan warung itu tantang. Olehnyo yang tapi tahu sudah itu. Iyo. Nah, iya, itu. Tapi tahu sudah itu. Boleh itu salah. Sampailah. Nah, itu yang salah. Itu parang. Sebetulnya duduknya di tanah. Dari tanah ke paling tanah. Pas itu, aku kayak, Tadi ya, kemarin baru sebulan ini balik. Jadi panas di mana nantang. Pas mana ada anak itu, tembus. Itulah ada. Soalnya kan di video, dikirim, dikirim, ya. Waduh lah. Dia nak isi, itu. Jadi gitu, dikasih tahunya pas dia nyampe di Jalan. Itulah dia sih. Kita kenal dia sama sejarah. Tahu bos kau. Udah BJ, SMP, SMP BJ, bukan SMA. Memang ada perhatian. Karena itu lagi di galon. Lagi ada persenggolan. Beli galon. Oh, lek bisa di sini. Di tanah. Di tanah. Boleh lah, Bro. Maksudnya tadi tu, budak itu, maksudnya apa dia ngajarin tu, eh? Nah, biasa. Kan banyak orang. Pas kembali langsung. Jadi dia Woi, Kevin. Balik, eh.